Assalamualaikum, nama saya Nur Naimah, saya berumur 20 tahun. Saya anak kepada ejen Nur Asia binti Muhammad Noor, ejen daripada Kelantan. So, saya amalkan situ joy ni dalam setahun. Tapi saya tak konsisten pun, kadang saya skip, kadang saya minum. Dan saya ada penyakit skoliosis, itu tulang belakang saya bengkok dari saya umur 16 tahun lagi. Selalu saya pergi fisio, tapi saya tak pergi fisio sebab saya malas. Dan ubat hospital pun saya tak makan, memang saya tak suka makan ubat. So saya just minum susu ni saja. Alhamdulillah, lepas saya pergi check balik, saya punya tulang belakang tu dia punya peratus tak banyak. So kemudian saya ada tonsil. Tonsil saya selalu bengkak. Lepas saya minum ni, saya punya tonsil dah surut. Alhamdulillah sekarang okey sangat-sangat. Dan dalam minggu lepas saya batuk. Mula saya batuk biasa. Dan lepas tu dalam 3-4 hari kemudian saya batuk berkahak. And then saya balik rumah kakak saya minum susu ni. Sebab dia ada susu ni. Saya minum susu ni satu cecek saja. Dan saya rasa batuk saya dah berkurangan. Memang okey sangat-sangat. So, kepada siapa-siapa yang ada sakit apa semua, ikhtiharlah dengan produk ni. Sebab dalam satu kotak ni ada 25 secek. Dan satu secek ni bersamaan dengan 4 gelas susu. Memang kuatlah susu dia. So, cubalah.